Зулам дийриг боданехь хир ву къематдийнахь. Цундела ларлолахь, хӀай Делан лай, зулам дарх. Сурт айха волуш, боданехь хир ву хьуна хьо, хӀай зуламхо. Цхьаболу нах цу тӀай тӀехь шаьрша а шаьрша, бухарчу жоьжахати чу эгар бу шуна, АллахӀа лардойла вай цунах. Ткъа иза цара лелийна зулам бахьанехь хир ду. Зулам дайша а дан тарло шайн берашна. Дайша шайн берашна дечу зуламах ду кӀенташний, йоӀашний юкъахь харцо лелор. Дайша шайн доьзална дечу зуламах ду цаьрца юкъаметтиг лелочу хенахь божабераший, зудабераший къестор. Дайша лелочу харцонах ю хьуна веллачух дисина зудаберашна догӀуш долу ирсан дакъа цаьргара схьадаккхар, царна и ирсан дакъа ца кхачийтар. Дайша шайн доьзална дечу зуламах ду хьуна царна нийса цӀераш ца тахкар. Дайша дечу зуламах ду хьуна йоӀ ца луушехь нуьцкъалха шена ца везачуьнга маре яхийтар. Вайн тешамечу пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ма боху: «Марехь хилаза ерг маре яла бакъо яц цуьнгара пурба даьккхина бен». Асхьабаша хаьттира тӀаккха: «ХӀай Делан элча, марехь хилаза ерг эхь-бехк лоций ийзалуш ма хуьлу», – аьлла. Делера салам-маршалла хиларо аьлла жоп луш: «Шегара пурба даьккхича и йист ца хилар реза хиларан билгало ю шуна», – аьлла. Цундела хьан бакъо яц хьуна, хӀай доьзалан да, нуьцкъаша хьайн йоӀ ца везачуьнга маре яхийта. Цу йоӀан дог-ойла хаа декхарийлахь ву хьуна хьо, ша юьхьарлоцучу дахаран хьокъехь. Цуьнан ойла йовза декхарийлахь ву хьуна хьо, ша тӀелоцуш болчу белхах лаьцна цунна хӀун аьлла хета хьажархьама. Дайша шайн доьзалшна дечу зуламах ду хьуна да дӀавахана шерашкахь цӀа а ца воьрзуш, шен берийн дола а ца деш, терго йоцуш дӀатесна, дан амал доцуш зуда а йитина, дола доцуш дӀахецна зудабераш а дитина, шайна ма-тов кхерсташ лела, шайна луъург лелош. Лекха сийлахь АллахӀ воцург кхин дола дан стаг а воцуш Ӏар. Зулам ду хьуна ахь дийриг, хӀай доьзалан да. Хьайн божаберашна зулам деш ву хьуна хьо. Хьайн йоӀаршна зулам деш ву хьуна хьо. Дайша берашна дечу зуламах ду кӀоршаме юкъаметтиг лелор. Иштта царна деш долу таӀзар цаьргара даьлла долу гӀалатан бараме хьаьжжина ца дар. Масална аьлча, кӀанта цхьа дай гӀалат дан тарло, амма дагахь доццу лазаме таӀзар до цунна. Иштта йоӀера а дала тарло цхьа дай гӀалат, дагахь доццу лазаме таӀзар до цунна а. Иза а ду шуна зулам, дайша шайн доьзалшна дечу зуламашах. Цундела ларлолахь, хӀай доьзалан да, ларлолахь, хӀай доьзалан да, зулам дарах. Йоккха юкъаралла ю хьуна и. Дала жоп хоттур ду хьуна хьоьга цу тӀера къематдийнахь. ХӀай доьзалан да, ахь хьайн кӀенташна зулам дарна юкъадогӀуш ду хьуна, ахь хьайн йоӀаршна зулам дарна юкъадогӀуш ду хьуна, хьайн куьйга кӀел богӀучарна зулам дарна юкъадогӀуш ду хьуна, айхьа цаьрца бина барт лар ца бар а, ахь уьш Ӏуналла доцуш тесна битар а. Элчано ма аьлла: «Шух хӀора а Ӏу ву, шух хӀора а шен куьйга кӀел долчух жоьпаллехь а ву». Ларлолахь зулам дарх, хӀай доьзалан да. Кхералахь харцо лелорх, хӀай доьзалан да. ХӀай нана, хьо а ларлолахь зулам дарах. ХӀоранга а барт хоттур болуш бу шуна. ХӀорангара жоп доьхур долуш ду шуна. АллахӀа ларвойла-кх со а, шу а зуламах а, къематдийнан боданах а. АллахӀера маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. ولا تحسبن الله